Que tal? Como estás? Estás ben de salud ou estás algo enfermo ou non? Ou algún da casa? Fáloche porque eu agora estou moi rouca e non falo moi claro, porque é certo. Pero quero saber como estades os meus outros. Ou se queredes vir, pero mismo veño. Non polo casamento van vir acá. Que lle digo máis? Eu estou ben, eu agora teño gana de comer e préstamo que como. Non como tanto como antes, pero estou ben. Non teño moita gana de traballar. Pero de comer, sí. Vale. É así que estea mellor, eh? Volverei chamar outra vez, se queredes. Eso non. E se con quen casa. Se se co casa. A que casa é Adriana, mamá. Eh? Casa Adriana. Ai, Adriana. Sí. Ah, pero que Pero usted fálelle que lle está falando a eles, usted fálelle. Se casa Adriana. Que se digan cando é a boda, se podemos saber algo deles. Pero pregúntelle que usted agora está falando con eles, non fale comigo, fale con eles. Eu xa sei que te dixo. Dígalle o que queira. Eu quería falar con ela porque ao menos se, Por fale, que ela vaino ver tamén. Usted fálelle. se sabemos con quen se casa, se ver algo. Eu me tiña bajar porque estou agora trabalhar non traballei. E moita gana de traballar non teño, pero logo como antes non teño. Teño moita porque as pernas doenme moito, moito. E non sanan e se fun a Santiago, e fun alí, pero as pernas non sanan. O médico non di que non sanan, pero tampouco di que sanan. Que pasa aquí? Que es esto? No, que estás grabando. Mandádesme dicir Ni no puedo acercar la imagen. No. Como estades, ademais, se tes gana de me ver. Dígalle se ten gana de os ver ou que. Eh? Dígalle que ten gana de os ver e esas cousas. Como di? Dígalle que ten gana de os ver e dígalle como está usted e esas cousas. Salud. Gracias. Teño gana de os ver. E xa o antes ou despois da boda se poden vir dar unha volta. Que viña. Eso non. Temos que nos conformar. Que se despida. Bueno, pois mándelle un beso ou o que queira e outro día fala máis. Os rapaces de Consuelo serán deles ou non? De quen lle fala? De filla de Consuelo. Bueno, está falando. De Solvencia. A filla de Consuelo está lá tamén. Pregúntale se é certo. Será por Carmiña. Pero de quen fala? De Carmiña? Ah, vale, pois pregúntelle o que queira, sí. De Carmiña.